Hola comunidad, tribu, mujer de fe. En la vida muchas veces terminamos dándole más espacio a lo urgente que a lo importante. Corremos, resolvemos, respondemos, cumplimos, pero por dentro podemos sentirnos cansadas, dispersas y hasta vacías. Por eso este tema de Julio nos recuerda algo muy profundo. Lo esencial no siempre hace ruido, pero siempre da paz. Lo esencial suele ser sencillo. Es la oración fiel, aunque sea breve. Es un momento de silencio. Es una decisión tomada con calma. Es una conversación sincera. Es volver a Dios en medio de lo cotidiano. Muchas veces el alma no necesita más cosas. Necesita más centro, más orden interior, más espacio para Dios. Vivir desde lo esencial es aprender a distinguir qué viene realmente del Señor y qué solo nos dispersa. Es dejar de cargar lo innecesario. Es soltar exigencias que no vienen de Dios. Es elegir aquello que nos hace vivir con más verdad y más serenidad. Hoy vale la pena hacer una pequeña revisión interior. ¿Qué me está haciendo ruido por dentro? ¿Qué me da paz de verdad? Y pedir esta gracia. Señor, enséñame a reconocer lo esencial. Quita de mí lo que me dispersa y déjame permanecer en lo que me acerca a ti. Bendiciones.